ИбрахӀим-пайхамар хӀора шарахь бусулба нах вуьйцуш, цо дайина хила долуш долу гӀурбанаш дуьйцуш, цо даьккхина хила долуш долу сагӀанаш дуьйцуш, хьеха воккху массо а пайхамарийн да ву-кх иза. Пайхамарийн да ву иза. Массо а умматийн да ву иза. ХӀунда аьлча ИбрахӀим-пайхамар шиъ кӀант хилла, ИсмаӀил, Исхьакъ. Исхьакъах вахьа баьхкина бу-кх хаза гӀиллакх долу хила волчу къонахчунна. Боккъалла а, шен Ӏорш ӀиндагӀ кӀелахь хир ву хьуна иза. Ялсаман чохь шен лулахь хир ву хьуна иза. Шен сийлаллин майданара ша хи малор ду хьуна цунна. Эццул деза ду хьуна гӀиллакх аьлла, веза хила волчу АллахӀ Дала хьехар дира-кх шен доттагӀа хила волуш волчу ИбрахӀим-пайхамарна, Ӏалайхиссалам. Эзар шерашкахь Дала массо а пайхамарийн да вина ваийтина хила волуш волу ИбрахӀим-пайхамар вай элчанца цхьаьна кхетта-кх иза. Вай элча Мухьаммад-пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, стигала хьалавоккхучу Лайлатул Исраи вал МиӀраж цу буьйсанна ворхӀалгӀа стигала тӀехь ИбрахӀим цхьаьна кхийтира хьуна. ИбрахӀим-пайхамар элара хьуна: «ХӀай Мухьаммад, шегара салам-маршалла лолахь хьайн уммате», – аьлла. «ХӀай Мухьаммад, ахь алалахь хьайн уммате, кхаъ баккхалахь, боккъалла а ялсамане хаза хила долуш долу латта долуш ю хьуна алалахь. ЧӀогӀа хаза чам болуш хиш долуш ю алалахь. ХӀай Мухьаммад, ахь алалахь, цу ялсамани чохь стоьмаш бу алалахь, ялсамани чохь стом дӀабе йиш йолуш ду шу алалахь хьайн уммате. И хӀун стом бу аьлча, дуьненахь „СубхьаналлахӀи, валхьамдулиллахӀи, ва ла илахӀа иллаллахӀу, валлахӀу акбар“ аьлла, цара Дела хьахавахь, ялсаман чохь шайна стом дӀабоь хаийталахь цаьрга», аьлла, иштта кхаъ баьккхира ИбрахӀим-пайхамар элчане, цуьнан уммате. Веза хила волчу АллахӀ Дала боккъалла а ша резавинчарах дойла вай. АллахӀ Дела реза хилийла. Дала диканца бекхам бойла вай паччахьан Рамзан-Хьаьжина, хӀокхо даьхна хила долуш долу сагӀанаш, хӀокхо дина хила долуш долу гӀурбанаш, эзарнашкахь, эзарнашкахь, вай махкахь, вай махкал арахьа. Тахана цхьа а хӀусам йисний те аьлла, хӀокху шерашкахь гӀурбан дакъа кхачаза цхьа а хӀусам йисний те аьлла, ала дехьар дара-кх вай. Веза хила волчу АллахӀ Дала къобал дойла-кх. Вай АллахӀ Деле доьху, вай АллахӀ Деле доьху, вай дайина хила долуш долу гӀурбанаш, вай дийна хила долуш долу гӀурбанаш къобал дар, ИбрахӀим-пайхамар гӀурба санна, Дала къобал дойла-кх вай. Жабир сагӀа санна, Дала сагӀа дойла-кх.